Ikinaugma kang 18 anyos as in first year college student na si Mark Joseph Cantiwi Albay, as in kang 21 anyos sa si Julia Berses kang Tabaco City. An na-receiving educational assistance sa ginibong payout kan Ako Bicol Party List, as in Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol kasubong aga sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City. Sigun kay Mark as in Julia, pigpapasalamat nindang gayo ang pig 5,000 pesos nindang na-receive. Hulit akagianan ng gadaang daraka ini, urog na sa mga magurang nindang nagpapaklase. Maraming salamat po sa Ako Bicol and DSWD sa malaking tulong po to para makabayad sa boarding house and then may bigay din po sa angonte sa pamilya po, kay mama. Thankful po ako sa AKB for this opportunity po na nagbibigay po sila ng assistance lalo na po for those in needs kasi po big help po talaga siya sa situation po ngayon ng bawat student. 1,500 na mga estudyante gikan sa maniba-ibang banwaan sa Albay ang kabali sa payout para sa magurang na may pigpapaadal siring ni Nanay Nancy kan Uwas Albay. Bentahe na may siring na programa ang Ako Bicol Party List, ang asistensya kaya kang partido, panibagong paglawom sa mga siring niyang kapusman sa buhay. Thank you very much sa ang Ako Bicol na nabigyan ng opportunity ang anak ko, educational assistance. Thank you sir, thank you very much. Malaking pasasalamat sa Ako Bicol. Sigun kay Ako Bicol Party List Executive Director Attorney Alfredo Garbin Jr., saro sa pinaka-prioridad kang partido, iyo ang matawan kasimbagan ang problema sa edukasyon kan mga tios na Bicolano, na desidido man ko ta makapagtapos ng pag-aadal, alagad kapos man sa pinansyal. First bill that we filed is all about education. And we're referring to the universal access to quality tertiary education na kung sinang pangaturugan ta sa lambang Pilipino, lalong-lalo na Bicolano, magkaigwa ki graduate. We always believe that education can, end the cycle of poverty. Ako, testimonya bilang sarong estudyante, naging abogado, naging servidor sa banwaan. Alagad, halik sa sarong tiyos na pamilya. Huring payout na iningon niya na taon, alagad asigurasyon kan partido, magpapadagos niya sa masunod pang mga taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal